düzelir ya, bunun bir şey yok. Baba 7 yıldır kullanıyoruz. Artık bitti, ekonomik ömrünü tamamladı. Bırak huzura kavuşsun aleti ya. Yok bunu bir elektrikçiye götürelim, o yapar. Evet, bunu diyeceğini biliyorduk ve 6 adet elektronik ustasından heyet raporu aldık. Bir daha çalışmayacağına dair, bunu da bırakıyorum buraya. Artık yenisini alman lazım, mecbur ya. Hadi ya. Ne kadar yenisi bunların? Ne bileyim 250-300 lira bir şeydir herhalde. Holy shit. Sen şunu şeye taksana, fişe tak be. Bak bir ses geliyor gibi. Yakışmıyor be. Son bir suni teneffüs deneyeyim, belki açılır. Hadi baba. Tamam, bırakacağım sigarayı ya, söylenip durma. Üf. Yok sigara değil ya, yenisini alıver şunu, annemin dırdırını çekip dur.